Kechengsi kardom kadokave Karbi Teach 2.0 YouTube channel along kelang arat do-an aphan sitame, lapen pini labangso video along nanglitum aphan nangkevanpi mate nangkethan ponji labang ke lasonlo. Pini Orunodoi atangka longji ma longle ma lapen Orunodoi atangka longle aphrang aphrang kopipi asonsi keklem nangji ma labangso update aputhak pini nanglitum aphan laso video along nangthan pachini pon ikpo. Jongsi nanglitum laso YouTube channel anta subscribe-re lang pute subscribe iknon lapen video sitame nanglitum share pon iknon. Tangte non Orunodoi atangka pini longji ma longle ma labangso aputhak ethe thini alam laso video along lang ponlonang lapen chethan ponlonang. Tangte non pathek pen chethan ponlonang, pini Orunodoi asoni atangka longji ma longle lapen pini jongsi longle pulo tangte komantu arnisi labangso Orunodoi asoni atangka kelong ponji ma lapen ko-ansi kelongji ma laso aputhak neli non ethe thini labangso video along nanglitum aphan nangthan pachini pon ikpo. Jongsi nanglitum laso YouTube channel along nangkahumri milang pulote kachinghon pen nanglitum subscribe iknon lapen video sitame share pon iknon. Tangte non neli karjulong ateng pen pulo tangte Assam government ahin pen official confirmation labang ke paklang ponpe mate pi ponpe lang. Sitame kedamtang achiklo labang ke chiklo jonthom apharman labang ke kadokave sitame long iklo. Lasi non labangso achiklo labang ke pinisi kejang nangji adetlo, athema pini ke tarik 10 lo, nanglitum sitame chini pon ikpo. Lasi government ahin pen abang ke neli amo ta pulo, government ahin pen abang ke la-an sitame thang official notification ke-release pon ba kepi pon avelang. Lapen pini jongsi labangso atangka longle pulo tangte komantu arnisi kelongji ma pulo tangte lake pini chethapthe pulote Monday arni abang ke penap an abang ke labangso atangka longpo. Lapen penap jongsi longle pulo tangte 15 arnisi laso atangka abang ke kelong nangji a-chance abang ke dolo. Laso tangka longle aphrang aphrang nanglitum kopipi asonsi keklem nangji lapen pini jongsi nangjang pulo tangte mate pini jongsi Orunodoi atangka long pulote ko-ansi labangso atangka kelongji ma. Lapen penang an media along sitame paklang ponlo, 3000 si longji pu. Sitame labang ke ahok kali, 3000 ke non amar ke pi ponpe lang. Longji pu puvoiphit sitame gas kedo atum labang ke 1500 long pon ikpo, lapen hala gas kave atum abang ke kai ateng 1250 rupees si alanglitum pi pon ikpo. Lapen special Bihu support labang ke kedamtang ahut pi pon iklo, lapen kelongji labang ke direct benefit transfer mate DBT ahin pensi long pon ikpo, lapen labangso scheme mate eligibility beneficiaries atum abang ke women lapen kedukdet families atumsi labangso scheme ale labang ke long pon ikpo. Lapen non Orunodoi akimi sitame ka-apply cheng pon ikpo, lapen non amat ke lata official notification government ahin pen pi ponpe lang. Sitame non apply cheng daprangpo, lapen neli sitame labangso YouTube channel along update pi pon ikpo. Jongsi akimi apply lo pulo tangte. Lapen nanglitum labangso atangka longle aphrang aphrang kopipi asonsi klem nanglang ma, neli amo sitame pulo. Keklem nangji labang ke nanglitum bank passbook labang ke update nangpo. Lapen SMS alert do nangpo. SMS alert la nanglitum bank account along pen kelink a-mobile number alongsi nangle ikji, jongsi tangka nangjang ik-etlo pulo tangte. Lapen hala bank account pen phone number link ave atum abang ke pini nanglitum baji 11 apor malom nanglitum la tebokhet CSP kalite bank along dam pen nanglitum check dam ik melo. Lapen nanglitum Aadhaar card pen bank account kelink doma avema la sitame nanglitum lang dam iknon. Lapen official update labang ke government ahin pen pini adet pi ponji pu abang ke pini pi ponpe lang official update labang ke. Lapen penang an social media along kethek dam long ateng pulote pinisi kepi pon nangji adetlo mate kelong nangji adetlo. Lapen 3000 an abang longle, longji sitame la gas kave atum abang ke 1250 rupees long pon ikpo, lapen gas kedo atum abang ke 1500 an labang ke alanglitum long ikpo. Lalo, lasi video nanglitum share pon iknon labangso video. Lapen nanglitum arnivang sitame birta kelongji aphan hala notification arjan doji, bell arjan along ber pon ikra, hadak all pu doji, halaso adim ber iknon, lalo pulote neli video ka-upload an, neli update kipi pon an ason sitame nanglitum mobile along sitame long pon ikpo. Lasi pini a-video along abangke la-an le ington pon iknang, lasi dome thakme kadokave Karbi Tish 2.0 YouTube channel along kelang arat do-an aphan sitame neli ahin pen kardom.